Let's talk about the school of philosophy that has been used for over 2,000 years that could change your life for the better. We are Latinitas Animi Causa, ubi linguae mortuae vi vescunt. And this is Rem Tene, a series made for beginner and intermediate Latin learners. We're going to go twice in this episode, once slowly with words and phrases occasionally defined in English, and again at a more natural speaking speed with no English definitions. Follow along. Transcript is in the description. Let's get started. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie vobiscum Paulum de philosophia stoica loqui velem. I'd like to speak with you all today a little bit about Stoic philosophy. Hodie vobiscum Paulum de philosophia stoica loqui velem. Apud antiquos fuerunt multae disciplinae philosophicae. Many schools of philosophy, many schools of philosophical thought. Multae disciplinae philosophicae. Exempli gratia, disciplina stoica, platonica, epicureia, cynica, et multae aliae. Saepe doctrinae philosophicae ex homine qui eam doctrinam docuit veniunt. Vocabulum tamen stoicum venit ex aedificio Graeco, stoa. Stoa fuit aedificium, pars aedificii quae tectum, a roof, a covering, tectum habebat. Ecce imago, haec est stoa. Homines in stoam conveniebant ad colloquendum. In stoam multi philosophii conveniebant ad colloquendum de philosophia. Ibi in stoa philosophia stoica est nata. Quid docet philosophia stoica? Vobis verba epicteti, qui fuit libertus, a freed man, a freed enslaved person, libertus, et philosophus stoicus notissimus dicam. Epictetus tamen Graece scripsit, ergo vobis Latine dicam. Haec ex opere, the work, opere eius, cui nomen est ingeridion, vel Latine liber manualis veniunt. Sunt ea quae in nobis, which are in us, which are in our power, quae in nobis sunt, ea quae non in nobis sunt. Stoici igitur regere, to control, to rule, to reign over. Regere, ea quae in nobis sunt, et dimittere, to send away, to dismiss. Dimittere, ea quae in nobis non sunt, volebant. Bene. Iterum totam rem dicam, Calerius et sine vocabulis Anglicis. Dumat estis, quid ni subscribatis canali nostro, et si vultis fieri patroni nostri, ecce legamen in descriptione est, iuat nos multum, gratias vobis. Aderem. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum latinorum ad linguam latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobiscum Paulum de philosophia stoica loqui velem. Apud antiquos fuerunt multae disciplinae philosophicae. Exempli gratia, disciplina stoica, platonica, epicureia, cynica, et multae aliae. Saepe doctrinae philosophicae ex homine qui eam doctrinam docuit veniunt. Vocabulum tamen stoicum venit ex aedificio Graeco, stoa. Stoa fuit aedificium, vel pars aedificii quae tectum habebat. Ecce imago, haec est stoa. Homines in stoam conveniebant ad colloquendum. In stoam multi philosophi conveniebant ad colloquendum de philosophia. Ibi in stoa philosophia stoica est nata. Quid docet philosophia stoica? Vobis verba epicteti, qui fuit libertus, et philosophus stoicus notissimus dicam. Epictetus tamen Graece scripsit, ergo vobis Latine dicam. Haec ex opere eius, cui nomen est ingeridion, vel Latine liber manualis veniunt. Sunt ea quae in nobis sunt, ea quae non in nobis sunt. Stoici igitur regere ea quae in nobis sunt, et dimittere ea quae non in nobis sunt, volebant. Bene. Satis est. Haec hodie habui quae dicerem, sodales. Quid putatis, quid censetis de philosophia stoica? Est ne hoc bonum?
Esne bona philosophia, ultisne vos sequi hanc doctrinam philosophicam, sodales scribite ad nos, et nobis scribere potestis, apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Es vere gratissimum legere vestra responsa, ergo scribite nobis quae sumus. Placene vobis discere de philosophia stoica, ultisne etiam discere de aliis doctrinis philosophicis, scribite hoc quoque nobis. Speramus hoc episodion vobis placuisse. Si placuit, spectate et hanc pelliculam. Multum vobis placebit. Curate vos ut in proximum optime valeatis. Et me mentote sodales. Rem tenete. Verba sequentur.